Boa satung sai mandau-dau ho jong-jong ali Adonai, sai maktabuni ho diakatiki hagogotan. Mosok madilala narangol di bain hajukata ni pagjahan, tagdapot do nasida di bain tahi akan nasinakap nasidai. Ai di tengah-tengah pagjahati do sakap di rohana, jala di paktuanihon upangalasum di lesan-lesan do ia Adonai. Nina rohani pagjahati do di baus-baus ni igongna, dang tagawan maglulu ibana, dangadong di bata. Ido pangaripunan niaka sakap na sudena. Sena majadi do aka lakana toktong, dao do tugijang aka hummu sian jolona, tiba si rohana do aka alona sudena. Ninna do di bagasan rohana. Patang na do tung sumugo tau. Tang tagamon adong pagmara aku go dina hupopak. Gabi pamulu Sion do si paoto-oto dohot hadobuon pamangan nai. Halo jaon dot hajahatot do ditukuni dilana. Sai magpakonggopan do ibana diaka huta. Sai dibunui do na somak pipot di sihabunian. Sai di mata-mata do na madate. Sai mangunggop do ibana di pangaropan. Songo babiat diraba mangunggop di ibana lau manaro nadangol gisoro ma nadangoli. Pinadapotna di bagasan jogomna. Di pabukuk do ibana manisipi jadi dapo sisilon nama akan namat datei. Nina do di bagasan rohana nunga di halu pahon di bata. Nunga di habunion maho ali Adonai pal tol matanganmu ale di bata. Sai unang halu pahon akan nadangoli puasa mah tung lesan-lesan di pagjahati di bata. Tung dohonon na di bagasan rohana tang magluluau. Di dahodo dae ditatap hodo halau jaun dot hapok suod mampai tu bagasan tanganmu tu hodo di pasak nama dapot magama. Sai penggohol ma boto ni pagjahati. Jala luluhon hajahato ni pagjahati asadang Jepang be. Unai do gajah sa leleng-leleng na siap do aka pagbegu sian tanona. Nunga ditangyoko ale Adonai pinangiro ni akan nadangori dipatugu hodo rohana sida dipatinggil hodo pinggolmu lau patikosun uhum tuna sopot somarama do tunas tasosak asa unang be dati jolma na sian tanoi manenga